Хуласем хушшинче ҫӳрекен автобуссене документ кӑтартсан ҫеҫ билет сутӗҫ. Халӗ пуйӑс е авиатранспорт ҫинче ҫеҫ мар, автобуссенче те документ кӑтартма ыйтӗҫ. Паспортпа ҫеҫ мар, ҫар билечӗпе те, пенси удостоверенийӗпе те билет сутӗҫ. Документ пуринчен те ыйтмӗҫ. Регионсем хушшинчи ҫул ҫӳреве тухакансенчен ҫеҫ. Автобуспа каятӑр-и, микроавтобуспа-и, пӗлтерӗшлӗ мар. Информаци ют ҫынна лекесрен хӑрамалла мар. Ӑна право хуралӗн тата тӗрӗслев органӗсен ҫеҫ илме ирӗк пур. Унсӑр пуҫне универсиада умӗн кӳршӗ региона та пурне те кӗртмӗҫ, куллен ҫӳрекен рейссемпе тата харпӑр хӑй машинипе килекенсене чармӗҫ.